Tafodiaith Sir Benfro, a fel hyn mae'n dweud. Ro'n i'n eistedd dŵe uwch ben Pwll Deri, hen gatre'r eryr a'r arth a'r bwci. Stardinion taliad fan côn y tre, ddim un llyfeleth mor wyllt yw'r lle. Ie, ar ddwrnod fel heddi, yndyfe? Ond fel arfer, mae'r disgrifiad nesaf yma nawr, mae hwn fel crochan, a mae'n disgrifio'r môr yn wyn yn ei ewyn, fel, wel, gewch chi glywed. All frolyn y cownter a brethyn y ffansi ddim cadw'i drad uwch ben Pwll Deri. Rych chi'n sefyll fri uwch ben y dwmsiwn, a drychu lawr i hen grochon dwfwn, a hwnnw'n berwi rhwng creigiau llwydon, fel stocedi o lath neu olchon sebon. Mae meddwl amdano'r funud hon yn hala rhyw isgryd trwy fy mron. A mae'n disgrifio wedyn ar ddiwrnod fel heddi, dyma sut mae'n delweddu'r yr eithin. Mae'n dychmygu bod yr haf wedi bod yma, yn wastoi arian, a'r rhein fel sofren saer yn mynd lawr mewn i'r môr. A wedyn, ie, yeah, fath o darn bach yma am yr adar a'r mowrer, tynna gymysgedd o sŵn. Sgrechen, hen wrachod ac wben cŵn, llefen a whiban a 1,000 o regfeydd, a'r rheini'n hego trwy'r ogofeydd. A chithen meddwl am noswaith ofnadwy, a'r morwr druan o'r graig yn gweiddi, yn gweiddi, gweiddi, a neb yn ateb, a dim ond adar neu graig yn clywed, a'r hen gurillod fel mud gythreuled yn weito i'r gole fynd mas o'i liged. Tyna'r meddyliau sy'n dwad i chi pan bod chi'n eistedd uwch ben Pwll Deri. A wedyn mae'n mynd mlaen a byddwn ni'n mynd fan hyn nawr. Dim ond un tŷ sy'n agos eto.